basa-basa pasu-pasu nasiana mata debata marhide-hide para pinoparon riding don maranak riding nang dohok marboru marpahopu siananak marpahopu nak siap boru jala marpino parma amanami nasaur maduon lobi hurang 42 halak jara marumur ma amanamion 70 tahun amata raja inata suribada raja ni dongat tubunami raja ni borunami pariben nami nang ale-ale nami tarlumobi matuhamu salhutna raja ni hula-hula nami sungoni manak tulang kami nahu para sangapi kami amang raja dohot tamui nak sori pada di persaur maduaun ni amanamion di bagasan dos ni roha dosa luhut akago parana di nalahu patupahun ada nagok ada persaur maduaun ni amanamion ima ada pangarapoton asa martinangi marbinege matunga matamar dua di batang dilehon madiko paranai tujuluan narion narasi rapoton jalan aram mangarapot asa dapo atong songon hata dina dua-dua nama dok belga tiang ni rumah belga natok tiang ni sobo dunga gabi amanami nasa urmat wor sagumabi matong salhuko paranna akanau poso Rosmarhide ido amang raja dohot tamuinak sore pada di malulu bonani hasuhuta bison musik si paredete dinalau pajagar hondi par saur maduaun ni amanabion dalam dua itu tu pagogohon suarata mangido si gabe-gabe si anak raja naliat nalulun lumobi mangido pasu-pasu atok sa namata martua di bata asa jumpa ngatok songon hata ni upama namadok baliga matok pagabi odolan namatok si taduan arin di koparan ni amanamina sa urma tua umagabe ay takas dodengkan nasida masih paululuan asa pinaltikom matok kucur di jolo rumah persaktian tu dia piatung mangalaka sude koparan ni amanamina sa urma tua disimatong didongani Tuhan jaradapo atok aka para saulian asa nuai te amang para musik nami ada orang soho jalo kami tortor jumoloma alu-aluhon tua mata martua di batang mau lihat mamak permusik nami alu-aluhon damang muse matua mata raja inata sori pada nahu maliang nahu malohon mau lihat matu tua mak permusik nami alu-aluhon damang muse matu sahala panuturi sahala pangajari anggiat dengan atong dituturi jalan dengan atong diajari di laut di bagasan sadarion pasahak matu dibatasi tulisan mau lihat mamak permusik nami pasada mang matu hasahatan siya juru mula-mula matong tu siya juru mula topak asa paherpak tangak kami di pugun ni alaman ni hasudonon marmula datong lahu gabi marmula datong lahu ras bada mang godang mula-mula lihat mamang permusik nami asai si tempat dua hatubuan natong di tanah nahornok debatar tong pangalapat tua horas jala gabi mahitaon saluhut na di parorot badamang magodang
si bane-bane las pada muda bang matukot dang naksaur matuai bay mat tukot dang bidang-bidangi ang diap matidang anak matidang borot tong sudi akago parang natujuluan naron aku mi naung adongi bay damang amang parang musinang. Sabi nua matong multiyo binay matong dengkat tupang kuhatan. Padamang magodak sityo ti pasada mang matok tuhasatan. Asa sahat ni solo matok sa matukotian. Nung asahat diulahon ko parnya manamna sormadon ada par sormadon nga manamion. Padamang magodak kasahatan. Masa hormat gua amat taraza inata sore pada raja ini waktu nami raja ini buru nami dari ben nami dan lebih hamur raja ini hula-hula nami sore itu lah dari bangsa ngapi kami raja nami jong-jong kami di sono patorakon partarpon nami tuburannya jungkuno iya doko parna garposi dulu anak nasiak kangen ima bubaliga ima na tubunan ya suhuton anak na sipai dua ima dopung buju manggal na tinggal di tanah pasrah anak na si nomor tolu ima anak gopar kasapiri ima raja daud raja nami opung dori sudena gopar dopung pernah garbosi gabero saluhna marana marboro mape suruk bolon kupasa matu hamona asa gede hamo napatorak ko jujur bolong ni ina dahan nasor matua dilaluan na binasang apat takin naman napatorak kapatorak tulisyo sa kaparan ng punaan sa ng karbos sanari patorakot ko ba siya nakin kaparan ng punaan bubaliga di mana tu kami orangnya syukur apalagi berkikian dia anaknya bubaliga tul anak nasihat di mana pun sigalasa di mana jual sendiri anak masih baik dua di mana si bungaduri di mana apalah hasil boron di berkikian anak na si nomor tolu lima ada upo si patang rodo ko para nila upungi sa medan jada ditinggo sudi isokkan jadi mau lihat teman tahun hari pe keluar dia asa patakas dalam ma jujur mau ni dalam lang jawab sama dia mau lihat malakuk kusuma jumolo pasata itu amusa lehutna raja ni dongat tubuh nami raja ni boru pariban nang ale-ale terlumowi media mo raja ni hula-hula tulang nami rabdohot pangula ni huria noeng nalilakamu tikimuna nargay pro matong adihami di barsa rumah dua ni damahon noeng pe upatorang majo songoriwat hidup ni damang na sa rumah dua so na pinatorang ni dahahang nakin daw kung si bungaduri anak nga dua siya ka nga may o si parulian na mangalak boru ni rajai boru siya si nomor dua may ima daw kung si Lopin iya daw kung o si parulian ni nakalingan na mangalak boru ni rajai boru siya di basa-basa o debataro morita hindi pa rin anak to daw kung tolu anak dua boru anak ngasihahan lima oposisi Jonathan mangalak boru ni rajai boru nabi dukulu gabi don babat wakon ya anak ngasih nomor dua
Ia daw pong si bunga duri na kiningan dua anak na onom boruna. Gabi do studion dot borunaon iboto nami. Ia daw pong si parulian ni nakaningan na mangalak boru ni Rajay boru siya. Dito mos debata do maritite pareha konon. Tolu anak dua boru. Anak ngasiahan ima babatuan nami o si Jonathan na mangalak boru ni Rajay boru na pitupul. Gabi doon raja nami babatuan nami on. Ya anak ngasi nomor 2 ima o si Murpi na mangalak boru ni Rajay boru siahan. Gabi doon babatuan kon. Anak ngasi nomor 3 ima o si Naupita na mangalak boru ni Rajay boru siahan dohot boru pasaribu. Ia boru ni daupung na dua inak kaningan ima na beruku opu si Desma na pinahuta tu dolok 1,000 gawe don na borukon. Boru na si nomor 2 ima opu si Pania na pinahuta tu pasaribu gawe don na borukon. Ia anak idaupung opu si Parulian na pitolu. Ia opu si Naupita na mangalak boru ni Rajay boru siahan dohot boru pasaribu. Dito mos debataro tu baba namion marhita itu beranak konon obat anak obat boru. Anak ngasiak kangan ima amani kartini na mangalak boru ni Rajay boru si mangucong ima ausad diri. Di bahasa-bahasa debataro di hami anak kon sada anak tolu boru. Angkik kusi nomor 2 ima mani putra ima ni hapirokon na mangalak boru ni Rajay boru si Torus. Gabi do tongo nangit ko dito mos debataro sada anak sada boru. Angin kusi nomor 3 ima amani Simon na mangalak boru ni Rajay boru si Mangusong amang raja inagkangunan oray yang dikon dipersahi to ala itu bisa nagikon do namang idotangi yang mahang itu luluan na torobon di hamon at Rajay at tasuripada. Asabot kamu ditangyang munat tibu ditongos Tuhan hamagalum misahit yang ikon. Ia yang ikon itongos debataro 5 anak sada boru. Anggik ku si nomor 4 Imamani Yusuf nodo anggiki na mangalak boru ni Rajay boru lubis. Ditongos debataro yang ikon 3 anak sada boru. Ia boru ni damang nakaningan obat boru na siya kangan ima na Nobita na pinahuta tu lubat tobin. Dilewat ditongos debataro di botokon 2 anak tolu boru. Di botokku si nomor 2 ima na Yagung na pinahuta tu si Mamor. Di bahasa-bahasa debataro di botokon 2 anak sada boru. Di botokku si Lesteria na pinahuta tu Nenggolan tang adong dapat urak na togu iwotokko. Iwotokko si nomor 4 imanay Natalia na pinahuta tu tapunan ditongos debataro iwotokko 2 boru. Tubuh madamangon tanggal 2 bulan tolu tahun 1952 marhasohotan madamangon tahun 1960 dohot 1974. Mengadati madamangon dohot dainang na 2 di tanggal 10 pitu bulan onom tahun 1986. Moting madamangon tanggal 20 bulan sada tahun 2020 jalan marumur madamangon pitu puluh sada halak mar pitu puluh sada tahun mar pinopar 42 halak. Saksoni masongon rewa sikat na boy di patorap kami taringok tu natutuan nami nasa rumah tuo amang raja inang sore pada atitung adong beha nasilat di patkuling di patohan manang di pabainan di damang nasa rumah tuo hamisan keluarga besar mangido maaf tu sudi kita luluan na toro Buti masya kami bonan ya subuto.
Pada lang mga kodang mula-mula. Pada lang mga kodang inasaur matua. Pada udah lang mga tumatak si bane-bane. Mas pada matisi gopang kodang sa para-para. Ala di bawah ada doon. Debatado kita salutan. Mas pada matisi kodang si tio-tio hasa. Pada lang mga. Tuksinon, mga rene mga matok kada, kumparan yo punta punta ulan, ramdo polo kuan, asa betul na tidak nakasito. Ito hobas na hida, kumparan yo punta punta ulan, ramdo polo kuan. Ramdo ko kahit sa lupa. Roro kami noeng ang idoli muna. Ima siyang keparana puta ulan nagabi. Mau latih. Ia puta ulan ni ono anak nga dua buruna. Anak masakangan ima paranggabusi ima hasudol saunari. Si nomor dua ima pangurat Rodo Dison. Si nomor tolu ima keparana puta pujurung. Rodo di Ison Nasida. Si nomor 4 ima pumunang lan. Ora sa namin marura ibulungan ron. Si nomor 5 ima tugadu ima tuaw sendiri Rodo Hamizon. Si nomor 6 ima pu soliapon. Nagabi ope marura ibulungan ron sa namin. Ia boruna si dua-duai ima natuta dulu sada tuta dulu bagasan. Si nomor 2 ima tupa saribu ima taruh si bagading garuga tarsongan ima partarbota na marami tua mubon anda sultan naik pe naroha minoeng ison ima marite nong marusung nguluni na tua-tuaon nong gabeon. Ia natutuwa tutut titir do di anak, titir lang di boru, marpah pun di anak, marpah pun siap boru. Dalam panggilan natong tua martua di bata, tadi lama sama ni torok mi keparan yo puta pernangari, tu hami anggi dulu puna tujuan dari Batu tuh. Iba ini nunga godang di Jalamuna, hata si gabe-gabe, dot hata si waras-waras, ima tiupamu di bagasar wamuna nunga ris sama namanabur dodor sama namanuani pangalian pasu pangalian asa gabe-gabe tu amuna alani perlu hamudo di son sada uding-udingan kauma di hari perpusing kami pitu mata sada mangkokodanga malate Ramdo polo kuan.
Kakatu Wata Ima di Siara Buita Mereka Kalau di Kion Goko matutu si pamaon Jojo si adusan Di goko muna ini Jojo muna Kalau di Kion Ngali sok kami dong Marsiala may alin ng marudungolo Ima Akang iba o pisinopita Mga nadot kami turun berduka cita Dia pada di Kion Tirdo maranak titir marboru Marpau pisananak Marpau pisaboru Manang doon basay Ini na naman tadi katama Dito tujuan yang ada si kajang umur do si tarap pinopar Jadi Jepek nga mga tarunok ko Sangon na nukpanupama tarunok ko Bulonin na ba turi rumah Kubulonin na ba turi sopo Nung nga gabi dahil ang opsinopitawan Nung gabi ama ko para nanok po Asa pinagti ko kudur main na tujulo ni tapian Dunia pa mangalak ta ko para ini na dua-duaon Tusi mana po na pangamuan Asa ay kita uto ba main na marmuara sutano asahan Oras yung ako para nila dua-duan na dito ba? So ni man ang ditano ka Asa, palitang mabagabi tumudalo si traduan Arimunin ko para nila dodo gabi Asa mahamu ba si paluluan? So ni man sa kami ang gimuduloy muna Babuti na Baik kamu mga nakupat to si Sarito uto Laguna, Sarito uto Jesus Oras maida. Ora. Terima. Di koko do jojo muna ya mubona ni hasudo. Nungari sorro behami ma ko paran ni daup ni ma pulangga padua hon nama. Imana marsiala ginaung marujungol ima sera ama sia tonga-tongata. Jumono mari patora kami ima partar kota. Mana mi persol holota ya nang ibu tu jojori tolu boruna obat ya anak nasihan ima pelonggos imana marhuta di garoga gabedon saya di tabai de matama di hamuzolma rap dohot akka sinamot jadi sianami ko para nilaupun tanpa gajang sirohon nami di percocok namion nado doa marhamu miroha di permoding ni lima opusino bida dolion mas pangidon nami diamu mardame seorang mamu koparan ni lima opusino bida dolion kosorina lang boru anak saluna para paksi sadatahi sisa dua doamu sadapot sona tani dua nama dokon sabalitang doin napagabe tumudakko sitaduan arimuna makoparan ni opusino bitau gabe adengado hamu masih baudo sabalga inna batu di rumah balga inna batu di sobo nungagabe ima opusino bita dolion mangi ugabe mamu go para na akana opo saat masol saat matu boktean bukan saat diulau kamu erat apalagi bagas sadarion ma pangarapotok tidak dodong saat ma itu banggabian saat ma so lima sian hari koparan di daupung kalau laos di balolo kamu di som sada musik om madalata mangilo to amat tanah martua de bata anggiat sudah mangilo tai di sahap pun amat tanah bata ma di koparan di dua
Jadi langsung kamu para musik nami, baik kamu maju indena, ina baik kamu. Sonrono kami ko pagnupunta sa Stepang Ima tarik sabungan ang ginuli petartungan rapdo buru rapdo kono sa sulaw takas do binigay na kinidurungolo ni natutunok sa rumah tuaon titir dotong maranak titir marboru sa ating marpahopo siya marpahopo sa boru dileon do hagareon dileon kasangapot tuna tuaon sa nomor pinopar 42 nakiring baru umur 71 tahun iro bahasa-bahasa ini mata tuna tua dilek kejang nyur dilek torok gop paranda asa bodok batu di rumah udah batu di sopo nunga gawe na tua matok tuh gawe na mahamu akka gop paranda nokpono sa matok solu sa matok tua tiang nunga sa tidak kamu ulau pangarapot tuna tua rapot panjang biar rapot manak amat para ko cinabi baik bani hami kundak mula-mula baik kundak sebari-bari baik kundak somba pas padung mau kundak kasahata Dalam ako kami alam sa asinot na Luison
musik si paret de zaman tapos sini masuk dalam lagu gua suara mesin dulu dan musik pasangan gua yang macam Kenapa musik kami tak kasih lunak dahan itu? Yang tadi dia itu orang tadi dia lupa. Nah boleh juga bakal lu jalan siap tu nak pagi lu. Nah jangan kotak mula-mula. Aduh mau tu kotak sampah tu kotak makan dia. Tu kompak si tio doh kodam pasakan ni. Buti mah pasal. Mangutong kodo jojomu bihamu haduli nami lumana yang disok kami makatapak ang idulu minggu parane puta raja ni apur radot buru ni apuata makatapak kami nang jengdong di tongani nama pengantaran ni anak parebasan ni burun anggi mangasih matutua mata nomor tua di mata anggi tuatarna na tubuh tuatarna doho buru mai sorang dihamu porani hasudut soang-soang ni manang bidaw saluhna dijodoh dijabu nama rapang nomor jual nomor sangat nomor tuaon sabang atu sangat tabadoh tua aku minau ngadongi kemana teho tua mata nomor tua di mata bisa luhutna paso-pasona na pinasahat na tuloy-tuloy adoran bigawuna riding do tutu marana riding nang dohot marburu marpahopuro siya nanak marpahopuro siya puro asa nang pag-ido mato perjuluan dari yon mangasih mata-mata na martua di mata di pasato na matuat di maratama tulo parang nai ador halukang tubuh di lopo atau mati ketubuh di morpo nalang sarmadua saluhut nagu parang nai saat atau tunamar nini saat atau asa balik tapagabi odolan na sita dua hari ini hamu salut nagu panen nagabe ada ngajala takas do hamu marsi pau asa bir pokki baul mafasalongan bir mata di hamu salut nagu panen nai lucu-lucu manang do biso nala di panalo hamu do musik parendede dan pasangan peraja pas hati puji-puji itu amatan nomor tua di mata ala dapat akapas pasudah di lalona nggak tuh ada orang di guluna asal noe piamak paderame ala yang marator mahami amang asal purba di habis cara dia sundukan wakola luhut matutu keparan dari baduma gada tumakas madohok mamora itu pak atong lagabe iti-ati adohok mamora sudi atong nasira-sirat pagisi toro kepada jala siri dia pagisi asal nak 10 sana mamang cuma di 12 mula di panggabian mula di parhora sampai daun madihami godang mula-mula laos pada musim atau godang sopa laos pada muda musim atau godang isi jagaron godang isi saromatua dot godak si bade-bane anggia bane rohnya mata nama tua dewata mengaloi saluhna atau pangide laos pada muda matu siti sahat sahat magabe sahat dot poras baik mama dari pintu rumah tidak kena sudut musik. Mengenai papan tuhanai yang kabar kalau muna
alai apalagi hari uli na bulan ganon ima par saurmaton ni amat tengah don ima naung gabe atur barana atur marboru marpopu senana marpopu boru marpairu kay metong tuhangu sude hudulan nami sila madi haru haduan akasi ke jomur stor pinopat dulan ganon anggabe siarat ka ramadong atu terlumuri siap kula ulata jadi hada sa kain boru ada babonana torok natingnya rudo bulunga gabe mahamu manami no gabe mahami nang borumuna jadi dihamu baru musingan ala di Batuba Rasairo ini masuk musik asa bertur kami di buku di halaman di ulunan yon padahal kami satu mula-mula jadi dan kami kudang mula-mula berubah tu gondang sopak kenapa? Mau nanti apa yang berfungsi jadi asal rohani songon para rohani kamu kerajaan oleh sedia lawan tuamu songon pasti sudah tinggi jadi dia urus kami benar-benar kami godang mengalir asal gampang kebiak dia merojat dosa dulu dengan daun
mengabe mori basga kami do tamu rajai ima di pasar dokter kedon soal dalam itu kata berpuri orang-orang ko pengarahun na atas soal ibe na buhay utak kami itu aku dan kami aku pagkabihan sa gudang mapinasunan jadi dia bersutingali diulog tapan anong napadatapan diulog obor anong namatiyo padahal madami ko na kasatan paruma tungkol na studio Tikokodo jojo muna rodo hami tutu sian huria di jolo jawa para di bagasat tikion ima huria gibi nadong di utataon ima na langsung baba tua ima damang naung jumolo motingon dohot huria tetangga haga bibi tadi ima koparan ni damangon na tinggal di bona pasugit abang niba do akang niba di siala nang dijo di bata damang na burjon siat tongat-tongatat na titir maranat titir marboru marpa pusya nanak marpa pusya boru diamona hasuto bolon terlumobi goparan ni damang na burjon nunga sipulbe agka ulaon na binasaha ni di bata ditikiri ngoluna diulahun jalanunga sidung akan perlojongan ni mana manang nasungod dia pedi bahen lao basipur-sipur kamuna oparan na sa luhuna jala denggan ibana ramot makaposan di bagasatan yang tomata nomor 2 di bata suara tomata nomor 2 di bata pahir baktangan mahami di son manguluk pun pengiduan munai asa martangana martinangnya tunga mata nomor 2 di bata tujulan nyarion bisa hapus saluhuna aka daring gando liwa satu amu paranina 2 don yang mau biang perbot sinami baik kamu mah udang lebih tui arbabi mah baik kamu nak mulai cuma ni sultan nami ya wala tikion umur kita di alamon maduk maulanya dari kita tutu hatta apalagi di Kumano tutu di Satokin Nai di Pasakon Nai mah ulos solong si torok rapu
Senggiak matutu sigajak umur sudah pinopar ni iber namion dos dor ni pinopar satu gejeni arion nanai untuk satu nami ulosot ku bitang ni batang ni iber nami saya selamat Bang Gebe, saya satu perhorasan Tuan nasa rumah tua di hamuna paparan ni laikon ay dia si benget tira na suhui dia do bisa oi si doh atau dena adong doha tadi na tua-tua mandok kamang benget buluk si bane-bane buluk si berdaulu kalau mati mana anak nama dihalang mulu itu na hudok tuh labatanna iya laikon nung barujung be boluna pada rida hon ya bang bengen hubar bahwa sebab gor misi bengen alai bol hudok kut mana tekilu kuon loh tung masih bengen do anggo ibu tak kuna hinaan pature-ture ko ila panahon pung gor misi bengen Indo, asa tak kasih buat kamu doa. Jadi tujuan dia ron, opung mau pegalabe, tapi dah udah be, tu bonana, tu tanah. Jadi nak udah disiangan, dihamuna lu mau biarkan amar tidak dohon, dos roh hamuna pawar hak papaon. Unang adong na masih tarik doring na, asa tari dia pergue. Nah, di budahun di bapa Tuhan berdami seorang kamu kurang kamu menggulung nasuade dah damang dah ido so tu ada pergut-gut dia hamli pilih dari ido unang ada mantok kon arang isya hado arang isya suatu kubenge di pilih dari yo sana do hamuna popara di botok popara di lekku unang ada masih tarik-tarik nahu kubegi bereku si Odi juga separ sahido orang kuya namang mana itu molo habia katulangmu bere Odi tupenaing kaki sokko juga pagi dua nawi tomat tadi batali pasu-pasu makau pada pinangammu perhitian di Tuhan tamanya masuk-masuk urat asa balung sahih siapa batangmu tanggal nasa pematuhanmu di pasu-pasu masa luhur kena pinanganmu. Jadi adong kehubuh kami ima ulos dengan rabu ima somon ulos batang ni lekko unang berek kamusan nilai no bolwarganyo murado alanya sengaja na murah hubuan asa murah ka pasupasiro Tuhan mo masaluhu na pinopari laiko pas hapon ni Tuhan tamay dihamu berhide-hide akka tangyang nami yang katulang munate jadi saunari mahu pasal kami doso ido Jalohi tanon siap dari manehamu dong manehamu dulu ya Rabu sangat duduk batang nilekon untuk sangat dia be romang neon las maruhamuna selalu nak kapino parna deh mau lihat saat masulu saat tupatean rumah saat tupasa tami ulos si kajang Rabu tulai pun sa rumah hita tu panggabian sa rumah tu parhorasi madam kalau yang menotor mahami baik damang ma
Didang-didangi mababa. Ah, halo. Nami alam masih ko pubay kami ada nagok di barsaur matuan nila namion asa dokonon nami sumunay dokon ni si dua-dua tinahumay ng waltiyo binatu panguhatan bayan masih tiyo-tiyo paduma tuha sahatan bayan so,